Azordi, le 28 avril 2020, dan lavil de Port-Louis, pli presizeman dan Vale Pitou, ena enn ladrog sintetik ki mo pe fer enn anons azordi, zot kapav not li, lapolis kapav not li, ki sa ladrog la, li pou fer boukou plis mor ki COVID-19, ki, vwala, ou pe trouve enn dimoun ki hardcore depi bien lontan, li dan konsomasion ladrog, enn sel kout fime, finn tonbe, e dan sa mem lakaz yer, ti ena ankor de frer ankor ti tonbe, enn sel kout fime, bann hardcore, bann fimer hardcore. Ena enn ladrog sintetik bien danzere dan Vale Pitou. Depi koumansman, mo ti fer enn video, mo ti demann lapolis se priyorite pou konbat ladrog pandan sa moman konfinnman la. Kouma se fetil pe anpes bann dimoun al aste manze? Me bann la pe gagn sintetik. Alor ki an se moman, pa pe gagn, ladrog pa pe rantre depi alexteryer. Me sintetik, nou ena bel e bien dan Lil Moris, e nou ena enn sintetik vreman danzere. Vwala, get lefe, lefe dan Vale Pitou kot mwa mem, ki fer contact tracing pou sesi, pou nou kapav gagne. Zot vinn get mwa mem, an personn, mwa amenn zot, nou fer contact tracing pou nou kapav kone kot kisannla ki pe fer ladrog sintetik danzere ki ena dan Port-Louis la, ki mo pe anons zot, parski pena li an ekri sa, zot pa met statistik, zot pa konte, zot pa fer sirveye parey kouma zot fer pou COVID-19. Pou COVID, sa la osi zot ti bizin fer parey, e mo pe asir zot ki pou ena boukou, boukou plis mor avek sa ladrog la, sintetik la, ki COVID-19. Me malerezman, poukwa ena de kalite? Sa la li o kler, tou dimoun pe trouve. Vwala, get lefe, enn ladrog danzere, enn sel kout fime, vwala, bann la pe tonbe kouma, pe kime, pe tonbe, pe vomi. Alor, lapolis bizin asim zot responsabilite. Mersi.